بچه خوش اومدید به اولین پارت از بازی Alanwake 2. بچه این بازی خیلی دلم میخواست بازی کنم. یکی از بازی‌های فوق‌العاده ترسناکیه که حالا امسال اومده و اینکه خیلی وقت هم نیست اومده، ولی خب بالاخره تازه تونستم بازیش کنم. یه بازی ترسناک و که همه جایزهای که نه اکثر جایزهای امسال رو درو کرد در کنار بالردیت 3. و اینکه خب اگر ویدیو رو دوست داشتید بچه‌ها لایک کامنت سابسکرایب بهتره کنید. ویدیو رو هم ندیدید این بالا میذارم، ویدیو بازی قبلی برید حتما ببینید. چنلمون هم اگر دوست داشتید به دوستاتون معرفی کنید که کامیونیتیمون بزرگتر بشه. بدون هیچ معطلی بریم واسه شروع بازی که خودم دل تو دلم نیست. بچه‌ها رو استوری هم میرم بازی رو و اینکه تنظیماتش هم یه دست زدم برای که سانسور، یه قسمت سانسور داره که اگر لختی مختی چیزی باشه گیر نده بهمون یوتیوب. خب Sometimes it would be better to live with that hope without ever knowing the full story. مثلا کاتسینای این بازی رو میگن چیز دیگه، فیلمه، یعنی به صورت انیمیشنی ساخته نشده. There are only victims and monsters, and the trick is not to end up as either. But trapped by the genre, we are all ripped to pieces along the way. This is not the story I hoped it would be. میگه این داستانی نبود که امید داشتم این شکلی باشه، این پایانی نبود که میخواستم. این داستان ما رو زنده زنده میخوره. اوکی زامبیه. خب این چیه؟ اینو چجوری میتونیم یعنی اینو میتونیم اسکیپ کنیم این گیم پلیو؟ میخوام برم. چقدر عجیب. باشه یه چیزی هم که بهتون بگم اینه که چقدر تاریک شد. یعنی میخوام برای این گیم پلی کلا صدای بازی رو هم بیشتر کنم، پس برای همین که ترسه قشنگ بهتون بخوره صدای گوشیتونه. حالا هر چیزی که دارید این ویدیو رو باش نگاه میکنید ببرید بالا، چون که المنت های صداش فوق العاده است. حالا همین الان من مو به تنم سیخ شده. اوکی اوکی یا خدا. اوکی بالاخره میتونیم بدویم. خب وات اینجا راه داشت. اوکی فرار. فرار.
از این ور. بدو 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 بدو. ای اش باختم. بعد اینکه مردیم ترافی برمون پانتینگ سیزن. بچه این همون دو نفری بودن که داشتن نگاهمون میکردن. موقعی که داشتن میزدنش داشتن میگفتن که ما فرقه ای از درختیم، یعنی فرقه درختیم و نمیدونم ما شبا رو میپاییم و این چرت و پرتا. Hey kiddo, how are you? I'm good, Mom. How are you? This trip might take a little longer than I thought. I'm sorry I've been gone so much lately, Logan. Oh my God, Mom, it's not your fault. People get all murdery. What's happened? میگه ببخشید که دیگه نمیتونم یک پیشتون زیاد بمونم. میگه تقصیر تو که نیست که مردم همینجوری کشته میشن. Mom, it's so good. No spoilers. داره با پسر دختر یا پسره و لوگان نمیدونم. لوگان که اسم پسر بود حالا. I love you both. This is what happens when you go on work trips, Mom. Love you too. And say hi to Casey. Tell him to stop brooding so much. Logan? I will. Bye, kiddo. اوه بچه این چپیه مرده سمله که یعنی همون کسی که این بازی رو ساخته و چیزه مکس پین یک هم اگر بازی کرده باشید اینه، یعنی شخصیت مکس پین یک این بود. It can't be a coincidence that another body turns up just as we arrive in town. Feels like the killer's leaving us a message. میگه نمیتونه تصادفی باشه که تا ما میرسیم یه قتل دیگه اتفاق افتاده باشه. میگه فکر کنم قاتل میخواد یه چیزی مسیجی رو به ما برسونه، پیامی رو بهمون بگه. Okay. Any words of advice? Nothing that would cheer anyone up. Here we are, Cauldron Lake. Time to get to work. کالدرون لیک بچه. چه من یکیشو بازی کردم ولی تمومش هیچ وقت نکردم. همیشه نشد تمامش کنم تا وسطاش رفتم A و deputy was supposed to be here to show us to the ولش crime کردم. scene. There's the car, so where's the deputy? خب By a bear. I'll check out that map. اینویتیشن این چیه؟ میگفت اینجا رو چک کن. مپ رو گرفتیم تروفی بمونه. چقدر تروفیاش ایزیه. خب اوکی بزرگه برای بازی استوری دار. ما اینجاییم الان. اینم پارکینگمون. I think I hear someone.
Could be our deputy. خب Hey, over here. Hey there. Agent Casey, right? Sheriff Breaker said you'd be coming by to take over the case. You're half right. FBI. Saga Anderson. I'll be leading this case. Seems you already know ساگا my بچه ما partner, ساگایی Alex میدن Casey. مثل که یه هیروی جدید به بازی اضافه کردن که ما میشیم چون داخل یکش اصلا نبود همچین I'm آدمی. Deputy Mulligan. I just figured that, you know, that, The federal agent's right here, Thornton. گفت اون اسکولای FBI کجا هستن؟ بعد نمیدونست که ما اینجا هستیم. He's not what you call the سلامونش sharpest axe in the shed. صداشون رو شنیدیم دست. میگه اونایی خب Were there any witnesses? Yeah, میگه شاهدی couple بوده؟ out-of-towners. میگه آره یه مش آدم که اینجا نیستن یعنی بیرون از شهر هستن که اومده بودن اینجا. Not that we have anything against city folk, right, Thornton? But don't worry. Sheriff Breaker took them back to town a while ago. I want to see the body. How do we get there? Oh, sure, that's real simple. Just through the hole in the fence, down گفت the میخوام hill برم towards the lake, around the old جسد رو convenience ببینم. store. You can't miss it. الان داره بهمون Everything's آدرس been میده که از closed کجا since بریم. the area was fenced off. The store, the campground, all of it. Tell him I'm here, waiting. I'll show him around. They got it, Thornton. خب Before we get to the crime scene, there's time to review the facts of the case so far. اوکی داخل Make sure I'm جنگ seeing the clues اینجا clearly. اتفاقات خوبی نمیفته. کیس بار The mind place. My version of the mind palace technique. To sift through clues and work the case. Building اوکی the بچه mind این place توی again for each ذهنشه case. میگه مکان ذهنیشه اینجا که همه چیزا رو سرهم میکنه و بخواد The facts این are on board. پرونده ها رو حل کنه. Everything we know about the previous murders. ای Worth وای taking another look. باگ زد. خب ویکتیم بچه اینا همشون میگه داخل سال 2010 گم شدن و این هم متده که قاتل استفاده میکنه. دستاشو میبنده و قلبشو اینجوری سینه‌شو دست پاره میکنه و قلبشو ور میداره. میگه قلب گم شده. میگه همشون هم تجربه خفگی دارن یعنی غرق شدگی و خفگی یه جوری توی مایات. خب I تموم see شد. you're already hard at work, Anderson. Close to cracking it? We're just getting started. Let's head down the hill to the crime scene. Hey, Casey. You putting me in charge. Why now? Look, Anderson, you're a اینجا چی داریم؟ detective than I am. You've cracked cases that had the rest of us baffled. اینم روزنامه برای گم شده است و این Are you چرت و thinking of پرتا. retiring? خب You know what happens to cops who say this is their last case. Real funny, Anderson. بچه گفت که من دیگه میخوام بازنشسته بشم. بعد گفت میدونی چه اتفاقی برای آدمایی میفته که میگه این آخرین پروندم. آخر اگر تو فیلم دیده باشید اونایی که همیشه آخرین پروندهشون سریع کشته میشن میمیرن یه اتفاقی براشون میفته. Let's go. میرور پیک. بچه نوک قله رو نگاه کنید لذتش رو ببرید. میگه منطقه جذاب. Fucking nature. Gives me a headache. It's too این much طبیعت بهم sky. سردرد میده. Not a bad place to get murdered. If getting back to nature is your thing. Damn. Should have brought an umbrella. I like the rain. The only thing around here that feels like home. You think the local law had the sense to put up a tarp? If they did, next coffee's on گفت باید me. چرت میآوردم همراه خودم مگه داره بارون میاد.
یک کمی آب دارم میبینم. Hey! Deputy Thornton, I take it. That's me, at your Oh. service, ready to get this case solved. Now the body's behind the store. Come on, I'll show you. So, او دایرم، ولی چرا فلش لایتمون کار نمیکنه؟ so cool. Hunting down psycho serial killers and بدو shootouts with the mob. بدو. You forgot the UFO cover-ups. What? Those are real? You guys hiring? Let's just see this body, shall we? اینجا همون جایی بود که دهن این طرف رو سرویس کردن. Now, this is the scene of the crime. یه سال اگه الان من سانسور نزده بودم یعنی این چیز میزاش پیدا بود. Thanks, Deputy. No tar. You owe me a coffee. Okay, let's start by examining خوب out که this جای دیگه شو one. نبریدم. Does this fit the MO of the previous murders? چیکار باید کنیم دقیقا؟ Body is positioned on the table. Ritualistic. خب Another body turns up just as we arrive in town. Coincidence? انگار شرلوک هولمز میمونه. میگه این اتفاقی که تازه تا ما اومدیم این کشته شده. خب با بگم دنبال سرنخ. Bruising on the wrist from the cargo straps holding him down. مثلا این همون دسته بود که گفتم مثلا یه چیزی با Inside دستش stab wound. میبنده. Chest cut open. و اینم که متدشون و اینم The فکر کنم killer had the قلبشه. heart right next to the body. خب میگه این قلبه که گذاشته اینجا یادشون رفته، یعنی وسطشون وسط این مثلا قتل اتفاقی افتاده. Definitely matches the previous murders. میگه به قتل قبلی هم میخوره. More clues to work with. This makes 4 murders that we know about. این 4مین قتله که میدونیم دربارش. خب Who is our victim? Who killed him? Need to find more clues. Large amount of blood on the table. The victim died here. Multiple people were here. Multiple killers? میگه چندین نفر اینجا بودن چون چندین رد پا بود. گفت یعنی چندین نفر قاتل داریم. Was it for a بچم camera? اینجا بود. Someone was drinking beer. They spent time here. Waiting. میگه اونا اینجا منتظر بودن. اوه Any idea who the victim is? میبینی این طرف کیه؟ His name is Nightingale. He was FBI. Came نایتینگیل. to town about 13 years اف بی آی ago. بوده بچه ها. 13 سال پیش اومده بوده اینجا. Since. Well, until now. Nightingale. Robert Nightingale? Oh, yes. You probably knew him. Brothers in arms. Oh, and sisters. So you knew بچه our این victim. میشناستش این کیسیه. Didn't recognize him in his current state, but yeah, I ran into him a few times at Quantico. Never worked any cases together. After his partner got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. خب میگه بعد از اینکه همکارش کشته شد دیگه مثل آدم سابق نشد و رفت تو انزوا. خب let's go بریم چرت و پرتا رو بس کنیم. They planned for the murder to happen here. میگه اونا برای این قتل برنامه‌ریزی کرده بودن They were waiting for him. But و why انتظارش رو Nightingale? میکشیدن. ولی چرا نایتینگیل؟ He's been missing for 13 years. 13 سال بود که گم شده بود طرف. Why here? Why now? Profiling. Get into the subject's head. See what they پروفایل saw. بچه‌ها میگه میره داخل Feel سر what they طرف felt. و چیزی که احساس میکنی رو Use whatever احساس you know میکنی. about them to guide احساس my میکنن و intuition احساس for میکنی. revelation.
piece it together. اوکی. Agent Nightingale has been MIA for 13 years. How did he end up here? Up from the lake that's not a lake. It's dark. بالای برکه‌ای که برکه نیست، تاریک، اونم اونجا بود. Not allowed in the lake until he says otherwise. میگه تو اجازه نداری بری داخل اون برکه تا موقعی که اون برعکسشو بگه. خب فهمیدیم که از رودخونه برکه Nightingale was میاد. chosen as the victim. لیک میشه رودخونه فکر کنم. آره. Switch. It goes click. میگه سویچو که بزنی کلیک میکنه و چراغ رو روشن میکنه. یه نفر خونه است. Wasn't some random act of violence. چرت و This پرت was a میگه. ritual. And Nightingale a component. They didn't see him as a person. More like a container for something. چون میگه مثل یه مراسم بوده براشون در اصل. آره دیگه خب چندین نفر جمع کردن اینجا. چیکار باید کنیم دقیقاً؟ اوه چارم هم داریم. Increase maximum health. تفنگ تو چجوری در میاری؟ پروفایل ویکتیم. پروفایلش کردم دیگه کثافت. فکر کنم بابرم داخل برد. بچه اول بازی میگن یک کمی چیز داره، یک کمی حوصلتون سر میره ولی بعداً The lake is connected to Nightingale somehow. قوقا میکنه قوقا. Let's take a look down by the lake. خب بریم سمت Lead the رودخونه. Sounds way. good. This way, right? Right. Well, okay. Well, I'll just wait here. بدو. This one of your hunches, Anderson? Did something happen at the lake? I think Nightingale came up from that direction. From the lake. این طرف از اون رودخونه اومده. Safety. یعنی احتمالاً دنبال سرپناه They بوده. were waiting for him. When you're ready, I'd love to hear what you put together so far. Sure. It's not that complicated. Nightingale was out in the woods alone at night, possibly nude. The killers knew he was here. که معمولا یه چیز میز بهمون میده. Dragged him to the campgrounds, strapped a witch with no heart. Lady. Strange echo of Al murder. Witches lady. Lady نمیم چی میگه. مثل کارو بگی نمیفره. بچه این طرفی بود که داخل یکش دشمنمون بود. It is kind of creepy though. اوکی بچه ها چیزی که اینجا نوشته اینه که آقا این با شوهرش، حالا شوهرش هم یه چیز بوده، شرف بوده، همین پلیسایی که اینجا هستن و آقا این هم اتفاقاتی بینشون میفته و اینا و بعد از اینکه اتفاقاتی بینشون میفته این زنه برمیگرده خب و انتقام میخواد بگیره از شوهره و به خاطر همین طرف رو میکشه. خب میگه اونو داخل رودخونه غرق میکنه و قلبشو در میاره و میکنه داخل یه جعبه و با اون قلبه میگه اونو دوباره از داخل اون رودخونه احضارش میکنه تا بتونه دقیقا اون انتقامی که میخواد رو بگیره. وقتی میگن که حالا چیز بوده ولی خب این طرف آره توی یکیش همچین داستانی بود و میگه بعد از جایی هم که فکر کنم قلبش و اینا رو گذاشت این درخت بزرگه. واو عجیبه کشف شده. Tracks. Barefoot. Nightingales? They come out from under the boulder. It makes no sense. There's a piece of paper on the ground. و باشه این همون داستانه هست که می نوشته. میگه با یه تایپ رایدر از این چیزا نوشته شده، اسمش هم دقیقا چیه فارسی شد. Like a
manuscript. میگه بعضی جاش خطی شده با خودکار. Killer left a message. قاتل یه مسیج برامون گذاشته، پیام گذاشته برامون. It's for us. میگه برای ما. The text is about us. و این نوشته درباره ما The victim was one of است. their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. And then there was the page they found. میگه و بعدش یه Stuck down into terrifying depths. برگه بود پیدا کردن. These words felt like a message. Felt like a message. این کلمات انگاری براشون پیام بود. یه نفر میدونست اونا اینجا بودن. یه نفر داشت باشون بازی میکرد. یک دعوتنامه. میگه چجوری میتونستن قبول نکنن؟ بچه آلن ویک بودا. Someone's been watching us. Playing a sick game with us. You were right. This is right up my alley. Nightingale came this way. Either he dropped this page, or the killers left it for us. خب let's go ببینیم اینجا چیکار باید بکنیم. I think he came from the lake. But his tracks make no sense. میگه درست از رودخونه اومده ولی این سرنخ‌ها درست نیست، با عقل جور در نمیاد. خب اینا پروفایلینگ. We found a page in the woods. A story about these events. What is Nightingale's role in this? I carry his words close to my chest now. میگه دیگه از این به بعد کلماتش رو توی قلبم دنبال میکنم. Truth. You must dig it out. Something was put inside him. میگه چیزی داخل بدنش، داخل سینه‌اش گذاشته شده. اوه این چیزی که پاره شده سینه‌اش. خب Found all I can here. Time to properly examine the body. وقتشه که درست حسابی جسد رو بررسی کنم ببینم چی داخلشه. اوکی. I think something's been put inside Nightingale's body. Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. Okay. خب برو. Whoever wrote that page made sure it read like a story. Like a scene from a thriller. I hate all of it. The text said we'd find more. I believe it. But what's the purpose? ولش کن حالا. They're twisting events. بعدا اینجا رو فکر کنم بتونیم بگردیم. چون این نقشه داره احتمالاً اوپن ورلد یه جورایی بازی نیمه اوپن ورلد. Are we characters or the audience? گرافیک بازی واقعا خوبه. حالا It's all about control. Deciding what happens to who. Hey, Don't let it drag you in. Good. Too late. I'm already hooked. I need the next chapter. I hope you didn't get stuck. این چپتر بعدی رو میخوام. Crazy flooding down there, huh? Just like I said. Deputy, I want the body taken back to town for a proper بریم سمت شهرمون. Well, sure, but the coroner won't be back in town for another week after Deerfest. Not a problem. I'll do it myself. Oh, and Sheriff Breaker called. گفت اون دکتره که بررسی میکنه جسدو نیستش، گفت خودم میکنم. بابا اشکال نداره که. Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. خب. Shortcut. Thanks. Let's get the car, drive to Bright Falls, and talk to these witnesses, the Bookers. خب. The diner, right? I could use a cup of coffee. Let's try that shortcut the deputy mentioned. Sounds good. Seems like a nice town so far. Murders aside. Pretty woods. Cute lodge we got set up in. We should go for a hike if we get a chance. درباره اینجا صحبت میکنه. درست داریم میریم؟ Exactly up to the task. آره دیگه. Hopefully the sheriff will be more helpful. Not a surprise about the deputies. Doubt they see much stuff this gruesome. اوکی یه چیزی اینجاست. Kid's lunchbox? An Alex Casey movie lunchbox. Casey hates the endless jokes about دو تا,  coincidentally. چیز بهمون داد. As a fake آها بچه برای
اوکی اینا رو جمع میکنیم که But he really hates the movies. تفنگامون رو آپگرید کنیم. بالاخره تفنگو که میگم اینجا درست میشه. تو بازی لایزافی همش به شمشیر و این چرت و پرتا میگفتم تفنگ. دهنم سرویس شد. خب Can't fit the clues all together yet. Heart removed, tripod, tracks leading to a dead end. Tripod for a camera? To record a snuff film? Maybe. And why take out his heart just to throw it away? باشه نه به اون اسپایدرمنه که اولش قوقا کرد. چپ یا راست؟ برو ببینم. چپ. خب نه به اون که قوقا کرد، نه به که از اولش فعلا اتفاق خاصی نیفتاده. فعلا گیج و منگیم در حال حاضر. I can't get that manuscript page out of my head. I've never seen killers reach out so directly before. Damn impressive work so far. With your technique, these hunches were moving fast. میگه با این حسایی که به دست میده و تکنیکت در این سری میریم جلو. Welcome to Bright Falls. بچه شهر اصلیه ها Bright Falls. What? Need to swing by the lodge to get anything from the field office? گرافیکو بچه I'll park there anyway. I want to walk to the diner, get a feel for the town. Holy shit. The diner's just up the waterfront. ببینید Shouldn't keep the sheriff اوه اینجا and از همون جایی بود که اول بازی با آلن ویک تو یکش، البته اینجا اومدن با همسرشون و الان اوپن ورد شد. چی شد دقیقا؟ اوکی let's go. اومدن اینجا کلید رو بگیرن ها. یعنی کلید از همون زن بده بگیرن داخل اینجا. آخه آلن ویک یک چقدر همه چیش شبیه دقیقا همونه، ولی خب گرافیک واو. I got you both some coffee. Oh, it's Washington's finest. Nice to meet you, Sheriff. I'm set for coffee. You know, I wouldn't say no. کلانتر باشه الان فهمیدم I'm چرا Agent Saga Anderson. This is Agent Alex Casey. Tim Breaker. And let me just say, I'm happy you two are here. Frankly, we could use the help. Your deputies said you had a couple of witnesses here. They made them sound like او بچه اون شاهده که اونا رو دیدن اینجان. با بریم فکر کنم ازشون بازجویی کنیم. Bookers don't strike me as the murdering type, but you can decide for yourselves. They're just inside having coffee and pie to calm their nerves. I'll see what they have to say. Casey, you compare notes with the sheriff. Take your time. خب برو با. او بچه این همون آهنگ میذاش بهمون. دو نفر اینجا بودن بهمون میگفت این آهنگ رو عوض کن به آلن ویک. Excuse me. این دوتا بودن. I'm Agent Saga Anderson. Are you the bookers? That's us. I'm Tammy and he's Ed. Hello, officer. Just Saga is fine, Ed. So are we being charged with anything? Because if not, we'd love to get back to our hotel and decompress after what we saw. Take a bath, scream into pillows, that kind of thing. We're not charging you. بار صحبت. I just have a few questions. یا Nothing to stress about, okay? اگر نمیخوای دستگیرمون کنیم، میخوایم بریم داخل هتلمون و استراحت کنیم و افسردگیمون رو رفع کنیم به خاطر اتفاقاتی برامون افتاده. خب بهمون بگو چی دیدی داداش؟ This naked dude came out of the lake and یه اون مرد لخته از رودخونه اومد shouting داشت weird shit at us. He must have been on چرت و something. دیوونگی رفتار Skin میکرد. at dawn is a thing around here. Then we heard shooting. میگه بعدش We صدای ran into اسلحه these شنیدیم و psychos, deer masks. برخوردیم به آدمای دیوونه‌ای که The naked guy with knives. ماسک Had some گوز داشتن. satanic cult. میگه انگار یه فرقه چیزی بودن. Then we bolted and called the cops. میگه بعدش فرار کردیم و تماس گرفتیم با پلیس. میگه چرا فکر میکنی فرقه بود؟ I'm a writer. True crime.
اشتباه زدم دکمه. گفت اینجا چی کار میکردین؟ گفت من نویسنده ام و اومده بودم یه داستانی سرهم کنم برای کارم کاملا قانونی. خب اینا میگه چاقو و ماسکا کافی نبود. میگه اونا داشتن داد میزدن فرقه ای از درخت، فرقه ای از درخت. چقدر تو حس رو رفت. میگه بعدش یه چیزی پیدا کردیم، نگفت چی. خب یه پروفایلینگ اضافه شد. میگه اونا چی رو بهم نمیگن. میگه گردنبند پیدا کرده که 2 تا مثلث چیزه لوگوشه. خب They say the rider fell in the lake. Private party. No trespassing. My book has questions. Past the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Nothing to do with the murder. They were telling the truth. خب میگه اونا داشتن حقیقت رو میگفتن. خدا رو شکر. خب. So you found something there, right? A necklace these cultists may have dropped. Okay. Wow. How did you put that? جا خب. It's evidence. You need to hand it گفت over. مدرک دلش ردش کن بیاد. Told you not to keep that thing to me. Thanks. This could prove to be helpful. Do me a favor. Stick around town for now. روز. More questions. آره روزه بچه‌ها، روز نوشته بود روز. چه گرافیکی داره خوش توی. ما رو شناخت. میگه فکر نمی‌کردم دیگه برگردی بعد از اون اتفاق فوق‌العاده وحشتناکی که برای بچه‌ت افتاد. حالت چطوره؟ میگه ببخشید تو کی هستی؟ میگه من نمیدونم داری در چی صحبت میکنی. میگه منم اسکول روز. میگه تو که منو میشناسی. میگه فکر نکنم بشناسم. میگه چه اتفاقی برای دختر بچه‌م افتاد؟ میگه دخترت غرق شد. میگه خیلی عجیبه تو یادت نمیاد. چجوری میدونی من دختر دارم؟ میگه تو داری خاطرات بعد تو بلاک میکنی توسط مغزت. همه این اتفاقا میفته. میگه منو با یک نفر دیگه اشتباه گرفتی. اگر که تو اینجوری بگی. چون روز هر کی رو میاد اینجا میشناسه. یعنی آلن ویک هم که اومده بود کلی گفت آلن ویک تویی و فلان و این چیزا. من طرفدارتم. My guys have Nightingale at the morgue if you're ready to go take a look. Let's go. Well, Casey, I got a lead. Looks like we're ما که با بچه‌ش داشتیم صحبت می‌کردیم اول بازی. لوگان. فهمیدیم دختر. Have you heard of this cult of the tree, Sheriff? Only the urban legend. If you're in the woods at night, the cult will get you. That sort of thing. میگه چیزی که اگر تو شبا داخل جنگل باشی تو رو میگیرن. Wizard was always my favorite class. Morning, Sheriff. Looks like you have some guests. Morning, Ted. Morning, Ted. Yeah, real important guests. Dear Fest. Always draws a crowd, right? Too true. More the merrier. داداش بیا چرت و پرت نگو. وقت ما رو گرفتی. Hey, what do you know about that waitress from the diner? Rose? میگه درباره روز چی میدونی؟ همون طرفه. Always has been. Why? What'd she do now? She kept saying that my daughter drowned. She even knew my name. It was all very weird. Rose has a talent for saying the weirdest thing possible. But it's best not to take it personally. گفت خیلی چیزای عجیبی گفت درباره دخترم و اینگاری منو میشناسه و این چیزا، ولی خب گفت که آره اون یه استعدادی داره که عجیب ترین چیزها رو داخل شهر میگه. شخصی برداشتش نکن. Yep, in the morgue, all prepped.
I'd like to take a closer look as soon as possible. مپ برایت فال هم گرفتیم. برو. Oh, this is the Bright Falls Sheriff Station. Anything you need, just let us know. We appreciate the support, Sheriff. خب. So we share a morgue with the funeral home next door. It's a shoestring budget. I guess you guys don't have that problem, though. Our only coroner rotates between a few other towns, and he's away this week. But you can handle this, right? I'm qualified to perform examinations. دهنمون سرویس کردی. آها بچه فقط تو جای از این کلید میلیدا میخواد. اون دره چی؟ اینم کلید میخواد. خب پس هیچی. بچه اینجا تاریکه اینجوری. این چیه؟ باز شو. باتری داد بهمون. اینم که هیچی توش نیست. خب اینم فکر کنم تیر بهمون داد. احتمالاً اینجا فایت داریم. It doesn't budge. خب. Okay. Let's take a look at our patient. I'll start with the بذار اینجا رو همه رو یه external چک inspection before کنم. performing the internal examination. تفنگ. بچه خیلی داره بهمون تیر تفنگ میده. What was the cause of death? What other clue? They did leave something inside his chest. میگه یه چیزی اونجا There's writing on here. جا گذاشتن داخل اون بدنش. خب اینم یه نوشته ای رو قلبشه. میگه چجوری تونستن این کارو کنن واقعا. This looks like text. اینجا هم مثل که یه نوشته ای هست انگاری تتو. میگه اصلا اون طرف اهل تتو متو نبود. خب میگه طرف فایت کرد. آره فرار کردیم دیگه ازشون ولی فایت نکرد. خب الان وقتشه بریم همه رو سرهم کنیم. Time to see what Nightingale's body can tell us. اینم سمبولشونه که اینجوریه. خب یه صفحه داستان دیگه است. It's the same type of page we found at Cauldron Lake. میگه نایتینگل ساگا رو شکار کرد. میگه اونو ندید. میگه اون نمیتونست داخل نور روشن ببینه و اون صدمه به اون میتونه صدمه بزنه. میگه اون قلب نداشت ولی داشت آدما رو میکشت. میگه ما از این صفحات چند تا جا پیدا کردیم. What? Sheriff? What the hell? Show me the clicker. خدا لعنتت کنه. نمیتونست داخل نور روشن ببینه. الان داره کلماتش رو یادش میاد.
برو داخل نور. میگه کاری میکنم تقاس بس بدی. Come on. He's coming. No weapon. The page said to get into the light. برو. خب. کوش. او ما رو نمیبینه. My gun's out in the hall. Gotta get it back. بدو. خب بدو. Go. این زنده نشه. آه. انگاری اسکولا زدمش. میگه غیب شد. چپتر تموم شد. 1 ساعت تازه بازی شروع شد. بچه فکر کنم تا همینجا برای این پارت کافی باشه. پارت خفنا رو دیگه بذار. این الان یه پارت آشنایی بود، یه اینترو بود دست برای این بازی. موزیکو بچه اگر که کپی رایت نداشت اینو براتون میذارم، ولی فکر کنم این موزیکا کپی رایت داره. حالا اگر تونستم براتون آخر ویدیو میذارم، فوق العاده است موزیکاش. اگر ویدیو رو دوست داشتید لایک، کامنت، سابسکرایب بهتر کنید. بچه ویدیو قبلی رو ندیدید این بالا میذارم، برید حتما ببینید بازی قبلی. و اگر چنل رو دوست داشتید به دوستاتون معرفی کنید، کامیونیتیمون بزرگتر بشه. دوستتون دارم. تا ویدیو بعدی میبینمتون. فعلا